This is the day that the Lord has made. Amen. Let us rejoice and be glad in it. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e tolu, ko e taha pē. Tapu kia Nōpele Vahaʻi. Lomu mo houʻeiki. Tapu kia Vahaʻi Feka. Kātoa e fitu pongipongi mo haʻa matāpule. Tapu ki he fahu. Fakatapu ki he ʻulumotuʻa, fāmili. Tapu atu ki he Faifekau Sea Vāhenga Vavaʻu, Sekelitali Vahefonua, Faifekau Scott Lātū, mo e kau faifekau, kau tīkoni, mo e ngaahi Tapu atu kia Talafiana, ʻEiki ʻa Sione mo e fāmili. Telusa pea mo e fāmili. Langi. Sione Watson, Mapa Pālangi, Setuata Lahi, Sese. Fakatapu atu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku taau ke fakatapua. Kae maʻu e faingamālie ko eni ke fakahoko e malanga ʻo e ʻaho ko eni. Sione, ʻoku ou fakamolemole atu. ʻOku ou fakamolemole atu. Naʻa fakamanatu mai pē naʻe kei moʻui e Palesiteni ke ne fakahoko e malanga ho meʻa fakaʻeiki. Ka ko au pē eni, ko e siʻi mo e valevale, pea taʻefeʻunga. Tuku muʻa ke u fāfā atu. Ke u fāfā atu. ʻA e koloa pea mei he folofola ʻa e ʻOtua. Pea mo e feituʻu na mo hoʻo ngāue ʻo aʻu ki hoʻo pekia. Ko e Saame manako ʻa Sione, Ko Saame 23, naʻe ʻosi lau atu ia. ʻIa Filipai vahe 4 veesi 4, ʻoku ʻi ai e lea ko eni: Mou fiefia ʻi he ʻEiki maʻu ai pē. ʻIo, kau toe ʻai atu, mou fiefia. Kaveinga malanga kotoa ʻo e ʻaho ko eni, fiefia maʻu pē ʻi he ʻEiki. ʻIkai ha fiefia ʻe fakatataua, ka ko e fiefia ʻi he ʻEiki. Ko e fiefia, ko e kelesi, ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua. Pea fakakoloa ki he tokotaha kotoa pē kuo hoko mai ki he māmani ko eni. Ka ʻoku ʻikai ko e kakato ia ʻo e fiefia. ʻOku toe kakato e fiefia ʻa e tangata pe ko e fefine he ʻaho kuo tukulolo ai ʻene moʻui, pea ne tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke hoko mai ʻo ʻEiki pea pule ʻi heʻene moʻui. Ko e fiefia ko ia, ko e fiefia ia ʻe taʻengata. Ko e fiefia ko ia ʻe tatau ai pē pe ko e hā ha meʻa ʻe fetaulaki mo ia he fonongaʻanga. ʻE kei fiefia pē. Ka ko ha mamahi ʻe kei fiefia pē. ʻOku ʻikai ke pehē e fakakaukau ia ʻa e māmani ko eni. Ka ko e tokotaha ʻoku ne maʻu ʻa Kalaisi, te ne fiefia ʻi he meʻa kotoa pē ʻo aʻu ki he ʻaho ʻe ui ai ia ʻe he ʻOtua. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko Kalaisi ko e ʻaʻana e fiefia, ko ia ʻoku ʻiate ia. ʻOku tau fakatahataha mai he ʻaho ko eni ke fakahekeheka e meʻa fakaʻeiki ʻo Sione Uatesoni Mapapālangi, ko e sētuata lahi ʻo e Siasi, ko e tangata naʻa ne maʻu kakato ʻa e fiefia, ko e fiefia ʻi he ʻEiki. Mālie ai he ʻaposetolo, fiefia ʻi he ʻEiki maʻu ai pē. Pea ne toe talamai, kau toe ʻai atu, mou fiefia. ʻIpiseli ko eni ki he kakai Filipai, ʻoku ʻiloa ko e ʻipiseli ʻo e fiefia. Neongo naʻe tohi ʻe Paula lolotonga ʻene ʻi he pilīsone, ka naʻe talanoa pē he fiefia, pea ko e fiefia pē ʻene moʻui. ʻO tatau ai pē pe ko e hā, naʻe fiefia pē ʻa e ʻaposetolo. ʻOku taku ko e ʻipiseli ko eni ko e hiva ʻo e fiefia. Tau nofo fakakaukau ke fili ʻe Sione e veesi ko eni, ko ia ʻene veesi manako. Pea ko ia pē naʻa ne hanga fakahinohino ki heʻene fānau, pea fakahinohino ki heʻene fanga mokopuna, ʻa e fiefia ʻi he ʻEiki. Fiefia ʻi he ʻEiki. Meʻa ʻe ua, naʻe fiefia e ʻaposetolo heʻene faʻu e kiʻi ʻipiseli ko eni. ʻUluaki ʻene fiefia, ko ʻene fiefia Heʻene taʻimālie, heʻene maʻu ʻa Kalaisi. Meʻa naʻe fiefia ai e ʻaposetolo. Ua. Naʻa ne fiefia ke ne hoko ko e tamaioʻeiki, pe ko e hoko ko e sevāniti ki he ʻOtua, pea mo e kakai kotoa pē. Ko Sione ia. He lakanga ʻo e setuata lahi, ko e lakanga māʻolunga ia. Ka naʻe mālie hono toʻo ʻe Sione e setuata lahi, naʻa ne toʻo ko e setuata lahi, pea ne hoko ko e sevāniti, hangē ko ʻetau fanongo ki ai. Naʻa ne hoko ko e sevāniti ki he ʻOtua mo e ngāue naʻa ne fai. Pea ne hoko ko e sevāniti ki he tokotaha kotoa pē. Naʻa ne hoko ko e sevāniti ki he tokotaha kotoa pē. Ko hono ʻofa pē au sio e fononga e tokotaha ko eni pea mo ʻene moʻui, mo ʻene loto ke ne hanga ʻo fakaʻapaʻapaʻi ʻa e tokotaha ngāue ʻa e ʻEiki. Naʻe ʻikai ke tala ʻe Sione ko hono foha au pe ko e siʻi au. Ne hanga ʻo fakaʻapaʻapaʻi ia. Pea ʻoku ʻikai ko au pē, ko e kau faifekau kotoa pē, ko e kau tīkoni. He naʻe ʻilo ʻe Sione ko e sevāniti ʻa e ʻEiki, ko e sevāniti ʻa e tokotaha. Taimi lahi ʻoku fai heni, faʻa lele hake ʻiate au ʻa e fuaʻa ʻi hoku loto. ʻOku ou sio mei he lalahi ʻo aʻu ki he valevale, ʻenau puʻi he tangataʻeiki ko eni. He naʻe toe ʻikai ʻa Sione. Naʻe ʻi ai ʻene kiʻi meʻalele ko e kiʻi ʻiuti. Ko e veve kotoa pē ʻo e ʻapisiasi ko eni. Naʻe haʻu ʻa Sione ʻo fakaheka. Naʻa tau fanongo ki ai. Naʻe ʻikai ke fiemaʻu ʻe Sione ia ʻa e totongi. Ko hono ʻofa pē au fakakaukau he ngāue ʻa e tokotaha ko eni. Meʻa pē ʻoku mahino kiate au, naʻe ʻilo ʻe Sione ko ʻene tōtaʻu eni ʻa e ngāue ʻoku ne fai. Ko e ngāue ki he ʻEiki, ka ʻoku ʻi ai hono tāpuaki ke ʻinasi ai ʻene fānau mo hono fanga mokopuna. Mālie Sione. Mālie atu. ʻA e tōʻonga moʻui naʻa ke fai. Ke mau nofo ke mau sio atu. Ko e moʻui pē ia ʻa Sīsū Kalaisi. Naʻa ke loto ke ke hanga muimuia, pea ke hanga fakahaaʻi. Pea naʻa ke fai ke ʻosi, ʻosinga mālie. ʻO aʻu pē ki he ʻaho kuo ui atu koe ʻe he ʻEiki. He ʻaho ko eni, ʻoku lea mai ʻa Sione ki he fānau, ki he siasi, ki he kāinga, ʻa e mahuʻinga ʻo e fiefia. Ko e fiefia, ko e fiemālie. Ko e fiemālie ʻo tatau ai pē pe ko e hā e meʻa ʻoku fetaulaki mo ia. Pe ʻoku faingofua, pe ʻoku faingataʻa, fiemālie. Ko e hā e ʻuhinga meʻa ʻoku fiemālie ai? Koeʻuhi pē ko Kalaisi. Pea ko Kalaisi ko ia, Naʻe ʻi he loto ʻo Sione. ʻI heʻene fiefia naʻe ʻikai ke manavahē ʻa Sione ha meʻa tatau ai pē ko e hā. Neongo ko e kiʻi tangata siʻisiʻi. Naʻe ʻikai ke manavahē ʻa Sione. Naʻe ʻikai ke holomui. Naʻe ʻikai ke ne sio kuo ne toulekeleka. He naʻe moʻoni e tala ʻa e ʻaposetolo, naʻe ʻikai ke ne lau ʻene moʻui ko ha meʻa ʻoku mahuʻinga ke tatau kiate ia mo e lava ʻo e fakapuepue hono lakanga pea mei he ʻEiki, ke ne hoko ko e sētuata, ke ne hoko ko e sevāniti. Pehē fau ʻa e moʻui ʻa Sione. Ko Sione, naʻe ʻikai ke loto ʻa Sione ia ke ne hanga ʻo fakahelaʻi ha taha. ʻI he meʻa kotoa pē. Teʻeki ai ke pekia ʻa Sione, mahalo kuo ʻova he tuʻo 100 ʻa e talamai ʻe Sione faifekau sea. Manatuʻi e meʻa ko eni ʻoku ou ta kole atu kiate koe. Ka ʻi ai haku ʻaho, ʻoua ʻe fakaongosia e siasi. Ka lava pea lotuʻi pē au he fale mate, pea ʻohake au ʻo tanu. Pea toe pehē mai pē ʻa Sione, faifekau, kapau pē muʻa ʻe lava, pea ʻohake pē au ki fetuʻu pongipongi, ke u tokoto ai, pea fai ʻaku lotu. Ko e meʻa kotoa pē naʻa ne leaʻaki ko ʻene kole, naʻe ʻikai ke tuʻutuʻuni ha meʻa. He ko ʻene tonuhia ke tuʻutuʻuni, ko e sētuata lahi siasi. Kole. He ko e tokoto ʻa e tangata, ko e loto naʻa ne maʻu, ko e loto ko ia naʻe ʻia Kalaisi. ʻAneu. Ko e meʻa naʻe mahino kiate au, ʻe ʻomi ʻa Sione he haafe ʻe 10. Fitu ʻaneuhu, fanongo ki he tangi, ʻomi ʻa Sione. Ko e tangutu pē, ko e tangi. Ko e pehē Sione, ko koe pē naʻa ke ʻai. Teʻeki ke loto koe ke ō atu ʻo talitali koe. Ke ke haʻu pē koe. Moumoulu mai pē ki he loto fale ʻo fetuʻu pongipongi. Ka ko e anga ia ʻo e tangata ko eni. ʻIkai ke ne loto ke fakahelaʻi. Fai e ngāue ʻa e fānau. Naʻa nau ui mai au pea u haʻu. Ko u lele mai. Pea u sio kia Sione. ʻE fakaava e puha. Ko u tangi. Ko u tangi. Kau pehē, Sione, pehē ange mai naʻe lava. Pehē ange mai naʻe lava. ʻE ʻi ai e ngaahi naʻe lau ke mau hanga ʻo teuteuʻi koe. Kae ʻai ʻe Sione ke mahino ko e sevāniti ʻoku pehē pē. Naʻe haʻu ʻataʻatā pea foki ʻataʻatā. ʻOku sio kia Sione pea u tangi, pea u talaange, Sione, ko e fakafiefiaʻanga ʻemau sio atu kiate koe, neongo ngali feifeiavale ʻemau sio kiate koe ʻi he ʻaho ni mo e meʻa ʻoku ke ʻi ai. Ke taumaiā ke lava ke mau sio ki ho sino fakalangi kuo teuteu ʻe he ʻOtua. Sino fakaʻofoʻofa. ʻIkai ke lava ke fakatatau. He ko e pekia ko eni ʻa Sione kuo ʻosi ʻi ai hono sino fakalangi kuo teuteu ʻe he ʻOtua. Ko e hā hono ʻuhinga? Naʻa ne maʻu ʻa Sīsū Kalaisi. Tau talaange kia Telusa, kia Siua, kia Langi, pea kia Kalofiana mo e fāmili. We will meet again. Te tau toe feʻiloaki mo Sione, ka ʻi he ʻuhinga pē ko eni. Te tau fai pē meʻa naʻe fai ʻe Sione. Naʻe tukulolo ʻene moʻui mo ʻene tali ʻa Sīsū Kalaisi. ʻUhinga ia naʻe pehē fau ai moʻui ʻa e tangata ko ē. Ko e lave naʻa ku fai, naʻe fakakoloa pē ʻOtua ʻa e fiefia. Ka naʻe toe makehe atu e fiefia ʻa Sione mo ʻene fai ke aʻuaʻu e meʻa kotoa pē, he taimi naʻa ne maʻu ʻa Kalaisi. ʻOmi ia kiate kitautolu. ʻOku mahuʻinga ia heʻetau fononga, ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. ʻOua naʻa tau nofo pē he fiefia ko ē nounou. Ka tau maʻu e fiefia taʻengata. Tau maʻu pē ia ʻia Sīsū Kalaisi tokotaha pē. Talamai ko ia, veesi ʻa Sione. Mou fiefia ʻi he ʻEiki maʻu ai pē, kau toe ʻai atu, mou fiefia. Ko e fiefiaʻanga moʻoni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. ʻI he ʻaho ko eni Sione. Ko ʻemau malanga ni, ko ʻemau talanoa ni, ko ʻemau fakatahataha ni. Taumaiā pē ʻa mai kiate koe. He ʻoku moʻoni e tala ʻa e ʻaposetolo Sione. Kuo ke tau ʻe koe e tau lelei, kuo ke lava e fakapuepue. Ke tauhi e tui totonu. ʻO aʻu ki he ʻaho kuo ke hiki ai mei māmani ko eni. Ko e tui totonu ko Sīsū Kalaisi. Pea ke puke ai loto. Ko ia pē mo fononga ki he ʻaho. Fāmili pea mo e siasi. Ko e fakalahi ia ko ē ʻo ʻetau fakatahataha. Ke fakaʻekeʻeke ʻa e meʻa fakaʻeiki ʻo e sevāniti ʻa e ʻOtua. Sevāniti ki he ʻOtua, sevāniti ki he tokotaha kotoa. ʻE fau mo e ʻasi. Tau fakafetaʻi. Ko e anga ia ʻo e fononga. Ko e anga ia ʻo e moʻui. Ko e meʻa totonu ia ke tau. Ko e mulimuli ʻo e pehē kia Sione, Sione. Pehē ha meʻa. ʻIkai ha meʻa ʻe fāmili ke taʻeʻaonga ai. Taimi ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOsi ange ko ia. ʻI he loto ke fai lava. Ki he fāmili, ʻa e siasi. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Sione. ʻE fau pē ho. Ko ia, ko ia. ʻE moʻoni ʻaposetolo. Naʻe tutuki koe ki he kolosi mo Kalaisi. Pea ko hono moʻui naʻe fai, naʻe ʻikai ko koe ʻe Sione, ko Kalaisi. Ko e ngāue fakasetuata ko Kalaisi. Ko e ngāue fakasevāniti ko Kalaisi. ʻOku ke hiki atu pē ko Kalaisi. Ke ʻafio mai e Tamai, ko hai ʻoku fotu ange? ʻOku ʻikai ko Sione, ʻoua te Sione maʻa papālangi. Ko Sīsū ʻoku fotu ange. ʻE pehē pē tokotaha kotoa pē ke ne hiki mei māmani ko eni. Meʻa pē ʻoku ʻafio mai e ʻOtua, ko hai ʻoku fotu ange? Ko hono ʻAlo. Sione, ʻoku muʻa. Tau toe feʻiloaki kotoa. ʻApi ʻo e Tamai. Makatuʻunga pē ʻi māmani. Tauange pea mo e ʻOtua Māfimafi ke ne langilangiʻia hoʻo moʻui mo hoʻo ngāue kotoa pē, ʻo aʻu ki hoʻo pekia. Ke ʻoʻona pē ʻa e langilangi, ke ʻoʻona pē ʻa e ngeia, pea mo e kolōlia ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. Ko e taimi pea ʻosi ʻetau malanga ʻi he ʻaho ko eni, taha pē eni e ngaahi himi manako ʻa Sione. 519 ʻo e himi. 519, ʻoku ou kole ʻo meʻa ki ʻolunga ke tau hiva. ʻA hoto napa lilo ē, ʻe te manatu atu ʻa e fiefia kuo mole, ʻa e taha kuo ʻalu. Mole ʻa e nonga ne u ongoʻi ʻeku kamata tui, ʻa e fai manako, ʻa e feohi, mahino ʻa e moʻui. Ka kuo motu ʻa e kaumeʻa, huli ʻa e ʻofaʻanga. Kai hoto loto he tautea, ʻo ʻikai siʻi ke naʻa. ʻE Laumālie foki mai, siʻi lupe ʻa e ʻOtua. Ko e hia naʻa ke ʻalu ai, kuo u seseʻe ki tuʻa. Ko e tā kaua pē, fai ai feʻofaʻaki. Kau molomolo mui vaʻe, ʻo mo koe langi. Ke tau toki fakaʻosi ki faʻitoka. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa kitautolu kotoa ʻanaahi, fai pē ʻo taʻengata. Mālō atu. ʻOku kiʻi meʻa hifo ʻi he nima. Fahu fakatulou atu. Pea kia Lomu. Kātoa. Lomu ke fakahoko atu e kiʻi fatongia nounou ko eni ka tau toki fakaʻosi ki malaʻe. ʻOku ou kole atu kāinga lotu kae ʻumaʻā e kāinga ʻofa kotoa pē. Ko e ʻuhinga e fakahoko atu ko eni pea ke foki ai pē koe ki homou ʻapi. Tau hili ko ē ke tau ō ki malaʻe, meʻa atu pē ʻi tuʻa he ʻoku ʻi ai e meʻalele ai, toʻo haʻo poulu ai. Pea tau ō ki malaʻe fakahekeheka ʻa Sione, pea ʻosi ia, pea tau toki mātuku mei ai. Naʻa faifai pea tau ō ki malaʻe ʻoku ke toe ʻeke mai pe ko fē poulu. Kātaki, meʻa atu ʻo maʻu haʻo poulu hē, pea tau ō ki malaʻe ʻo tanu ʻa Sione, pea tau toki mātuku e taha poulu ʻi malaʻe. Ko ia pē, mālō ʻaupito. Go carry the photo. The big photo and follow. 54 minutes. And wait, she's not gonna go in the front with the photo. Yeah, everything, everything. Kātaki fakamolemole ʻa e fāmili pea mo e siasi, ko e konga malaʻe pē ko ena independent. ʻOku ou tui ʻoku tokolahi ʻaupito pē ʻa e kau tangataʻeiki ko ē. Lon C, ko ia, ʻoku ou tui mou fakalaka atu pē ʻi he falemate, Tafatohema, ko ia pē ʻoku ʻi ai e kau tangataʻeiki. Mālō. Fakamolemole atu pē ki he punake, ʻoku ʻoua mai pē haʻatau hiva. Lolotonga ʻoku tau kei talitali teʻeki ke aʻu mai ʻa e kā ko ia ke tau puipui ai. Mālō. Kāinga, mou kātaki kapau ko e siʻi mātuʻa ē pea mo e poulu naʻa nau tatali mai mei tuʻa, kapau ʻoku mou fiemaʻu. Pea kapau ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia, ʻoku sai pē ia, ka toe fakafoki mai ia. Sai pē ke toki, sai pē ke toki haʻu pē kā pē. ʻIo, sai pē. Tau fai pē ia, Tēvita mei lalo pē ia, ē? Tau sai, mo tau ʻatā. Ko e sio ko e kā ni, sai pē ko e kā ni. Sai pē ko e holomui mai pē ʻana ko e ʻalu. Seli, ko e kā ni. The same size, eh? In front. All at once. And listen Yeah, wait, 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 the pahu. Just ahead in front. Just go back. Okay, all right. I will do that. Bye bye. Put some flowers in there. Put inside, eh? That's gonna fall off. Put on top, it's gonna slide off. Is this the big one? No, I don't. On the other side. It's good now. We're gonna be burning today. Yeah, we're going We need someone, like someone to, like, we can, like, you Yeah, I'll just make sure. Okay. I'm just trying to organise transport for you. Okay. Ladies and gentlemen, if you are going to the cemetery, can I ask you to make your way to your cars, please? We're going to be leaving very shortly. You got seven it up? You gotta go. Yep. Yep. You wanna get the book and then you have the office? Come, Millie. I'm okay, I'm okay. I'm coming too. ʻEke ne takiatiko. Yo, hola, hola. Oh, sorry. Can I get two? Kau leka eni. ʻAve ke veni. ʻOku kātaki mai eni. Ko eni. ʻO te fai ko e tupa meʻa ena. Ko e toki eni. Ko eni, ko eni mai, ko eni, ko eni. Ladies and gentlemen, if you could make way, please. Please make way. Please make way. Can we just make way, please? Come on.